Аатым Витя мин блог уһулар буоллум. Видеоблогинг аһаҕа эригэр күүскэ сайдыан сөптөөх дии саныыбын. Потенциала улахан. Тоҕо эрэ тугу эрэ этиэхпин баарым, кимиэхэ эрэ тугу эрэ тиэрдиэхпин баарым. Кыратык дьиҥинэн интэриэһинэй олохтоохпут биһиги. Сыала-соруга диэн интэриэһинэй видеоконтент угуруохха наада. Мин санаабар ону ситиһэргэ барыта баар. Телефон билигин ынырык үчүгэйдик уһулар, монтажтыыр компьютер баар. Оннуттан төһө кыалларынан олохпун интэриэһинэйдик олорон Уопсайынан мин бэйэбэр сыал-сорук туруорунум хас күн аайы уһула сылдьыахтаахпын сөп. Онтон там примерно нэдиэлэҕэ биири-иккини обязательно таһаарар курдук. Аха. Биири, иккини, үһү, төрдү, биэһи минимум биири таһаарта. Мне надо все пересматривать же, да, потом это. Уопсайынан бу маннык видеоблогиҥҥа самый ыарахан диэн камераны холбоон баран бэйэҕин уһулан саҕалааһын кимтэн да кыбыстыбакка мин билигин буллаҕына бэйэм бэйэбиттэн кыбысталарбын маннык хаммы ыарахан анньыһатар мантаа туга барыта саҥарара диэн барыта ныр чэпчэки гынан баран уһулара самый ыарахан буолар дьонтон ханан көрөйм аны ныр көрбөх киһи баар онно мин уһула сылдьабын тугу эрэ кэпсиир иннэ мин кыбыстабын куттанабын тоҕо билбэппин ол иһин буллаана мин билигин уһулаат турабын оҕотох хаалаатым онно мин наһаа мүшөктөр кэлин кыыһым уһулан Мин бэйэм үлэбин сөбүлүүбүн, онно үлэбэр тугу гынарбын уһулуохпун баарым. Мин корреспондеммын Вести Сахаҕа, онно хас күнэ атын теманы оҥоруохтаахпын сөп. Ол иһин быллаана миэхэ көмө курдук буолан таххар. Мин тугу уһуларбын, хайдах уһуларбын көрдөрүөхпүн сөп. Үлэм мин санаабар интэриэһинэй. Уопсанан олоҕум туһунан, бэйэм көрүүлэрим туһунан, бэйэм санааларым туһунан тугу дьарыгырарбын, онно сүрүннээн диэн бүттэ. По скрипту. Барытын уһуллум хэп уонна улаана сразу же туох акаарыбай толкуйдар киирэллэр. Ынырык куһаан тугу эрэ уһуллум, тоҕо уһуллум, эйиэхэ наада дуо, бу кэнтэн иһин барытын бүтэриэн суоҕа диэн курдук О, ити толкуйдар кытта охсуһа дьон араас настроением түстэ, билбэппин тоҕо. Уопсайынан, доҕоттор, Ынырык куһаҕан качестволаах то видео хэп эһиги билигин көрбүт туоххут итини мин билэбин. Бастатан туран, конечно, камера мөлтөх хэп. Иккиһинэн буллаҕына мин локация мөлтөх. Үсүһүнэн буллаҕына уот сырдык аҕыйах. Ол иһин буллаҕына качество картинка ынырык мөлтөх. Та билигин билбэтим бу көрө иликпин. Просто экраҥҥа телефон экраныгар картинка көрдүм хэп. Ол иһин буллаҕына сразу же көрөҕүн онно этэҕин Хара дии. Мин элбэхтэ сыыһыам, кыбыстыам, үөҕүллүөм, ол гынан баран мин хатарыллыам санаабынан. Бу тарбаам бу курдук буолуо. Айка тэбэппит да. Так. Бу бэйэбин уоскутуна олоробун. Ынырык үчүгэйдик бэйэбин ынырык үчүгэйдик камера иннигэр уоскутуна олоробун. Чэ, пока-пока, барыгытыгар.